Biakä mal, nɛr malä kɛn nhiam kä naath diaal kɔn ti liɛŋ kä ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn biakä mal, biakä mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lär mi go̱o̱r kɔn ɔ dee kɔn ɔ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä ruacɛ ca lat in walɛ cäŋ 19 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025, you know, kɛ kui̱ ja̱a̱n tin kɔn tin te rɛy wec kä Ulaŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ nɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ ruac in ca lat, ca lat ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ tin cɛ cop kä Ulaŋ ca kɛ jiök ɛn ɣöö wiakä Nasir ɛn Ulaŋ a doth ala gua̱a̱r dëëcni min di̱i̱t. Ɛn tämɛ kɛn ja̱a̱ŋ ka weni kä Nasir dual ɛn dual kɛ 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 ɣöö thilɛ ŋuɛ̈t mi nɛn kɛn rɛy wec kä Ulaŋ. Ci kɛn guic ɛn ɣöö ŋuɛ̈n ɣöö na wä nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ala kɛn cikɛ dual ɛ nyɔk ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ca ja̱th ca jɛ kɛp. So ka̱p jiath kɛn ɛmɔ, jakä kä ɣöö bikɛ dual kɛn itin kɔn tin la ja̱a̱ŋ. Min bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ala Nuɛri cikɛ rɔ rialikä. Cikɛ rɔ rialikä lo̱k kɛn iti bi rɔ̱diɛn gaŋ, you know. Ci ram ŋäc kɔn ɛn ɣöö la ja̱a̱ŋ cikɛn bi kɛ ɣöö tëëkɛ mal bi kɛn bi la̱t rɛy Nuɛri. Bi kɛn kɛ ɣöö bikɛ dhɔr Nuɛr bi kɛn bi däk. A jɛ la ɛmdiɛn kɛn ɣöö nɛy tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ kɛ tɛ̈tkiɛn, you know, kɛn ja̱a̱ŋ ti la ji̱ Baliet, ala ji̱ SSPDF, ala di̱i̱ni kɔn piny Kiir Mayardit kɛn diaal kɔn ca order. Kɛ order mi ben ni nhial in thɔŋɔ. Ca kɛ order ni ɣöö raan, ɛn raan a jiɛn kä yɛ a wä kä Nasir, Nasir wiaa ka̱pɛ jɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca kɛ order kɛ jɛ. Right now, jɛn dan tuɔɔk nɔmɔ, ku ja̱a̱ŋ wekɛ rɛy wec kä Nasir kɛ ruacɛ dan ɛn ca lat kiɛ mɛn ca la̱r kɛ. Bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ja̱a̱ŋ ri̱wdiɛn diaal kɛn tim bee, you know, dual kɛn, of course, dual kɛn, ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɛn ɣöö gua̱a̱th tekɛ thi̱n ci kɛn bi lo̱c jɔk. Lo tekɛ kä mission mi thilɛ no return kä kɛ. Kɛ ɣöö jɔkdiɛn jɔk mi thilɛ mi di thi̱n, you know. Ci ri mi kɔn ŋa̱cni wal, ala ja̱a̱ŋ te kɔn ya no̱ŋ Nasir wal, mi guic kɔn tekɛ rɛy wec kä Nasir kɛn. Ri̱wdiɛn diaal kɛ cueeri ya yan in thɔŋ mi, alo thilɛ gua̱a̱r di loc thi̱n bi lɛ wä, i̱ ta̱a̱ kɛ ciɛ marɛ ɛ ba̱ny piny in thɔŋ ɛmɔ. Ŋa̱cɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ala nɛy ti kɔn ti la cuäär tin diaal käp rɛy wec kä Juba, kɛn diaal ti cuɔp kä hundred so kä thousand, kɛn cakɛ rialikä kiɛ cakɛ jiakä ɣöö bakɛ naŋ ko̱r. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ death row, ti kɛ death row ala nɛy tin kɔn ti la ci thia̱ŋni gua̱a̱th tɔt ba ji̱ näk, but instead ca go̱r ɣöö ba ilɛ näk kɛ kɛn, go̱r kɛn ɣöö bɛ naap bɛ kɛ ɣöö näk kɛ front line kä ba jɛ ɣöö näk kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p naan lɛt kɛn ɛ jɛ. So kɛn dee ni kɔn diaal ɛn bi tha̱a̱ŋdiɛn thilɛ kɛ way out rɛy tekä. Ɛnɔ, gaŋ ram ni tëkdɛ. So nɛ mɛ mi bia ŋa̱c biɛn i̱ kɔn la Nuɛri. So mi ni thi̱n, kɛn i̱ ti kui̱c piny bä thil mi ŋäc kɛnɛ ba Nasir ni Ulaŋ mɔ kui̱c kɛnɛ. Ba nɛy ti kɔn kukɛ direct kɛ Nuɛri kɔn tin ca kɔk ɛ yio̱w ɛ Kiir Mayardit. So nyuth dan liŋ yɛn ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ka dee duɔ̱p. But jäl kɛn kɛ ciök kɛl ci kɛn jäl i̱ rup rup. Cɛ mi ŋäc kɔnɛ kɛn tekɛ thɔrbiɛl, ba thɔrbiɛl i̱ kɛn thilɛ kɛ ja̱th kɛ ja̱th ɛ jɛn ɛ mɛn dee kulɛ naŋ jɛn ci kulɛ jiäk ɛn. So Nuɛr wee wun kɔn tekɛ rɛy wec kä Juba ti ci ja̱th kɔk naŋ kɛ wec in, kɛ wec Gambɛl, la wec rol Ethiopia, ca yo̱ kɛp kä burɛ biey pɔnɛ. Kɛn bor miɛl kɔn ca kɛp cikɛ thia̱ŋ ɛn diaal bä kɛ ja̱th ɛ nyɔk, ca nɛy tin kɔn tin naŋ kɛ kä bäni, ca kɛ yo̱ kɛp bä kɛ gaat Nuɛr bäni. So, ɛ jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ nɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal, man jiäk mi dɔ̱diɛn. Bye bye.